Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj ywg hmov tshua thiab nkauj muam sawv daws txhia leej txhia tus nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Hnub no kuv yog Lis Yuam Vwj yuav muab zaj dab neeg no piav rau nej sawv daws tau mloog laug hnub laug hmo ua kev lom zem. Zaj dab neeg no muaj lub npe hu hais tias Vim Kuv Hlub Koj. Zaj dab neeg no txawm yuav hnov mus txog qab ntuj twg hauv ntuj twg lawm los tsuas yog piav ua kev lom zem rau sawv daws mloog xwb mog. Kaj ntug zem zuag, lub hnub liab pliv puag tim npoo ntuj, me kab me noog quaj zom pes zaws qhov txhia chaw. Yeej Huam rua muag saib dej ntshiab nws tseem tsaug tsaug zog kawg nkaus. Yeej Huam tig sai ua ciav kab laug sab twb caj sab rau tej nplooj ib ncig thiab ntawm kiv tsua uas pom kaj lug rau sab nraud. Nws tig saib lub cub tawg cas tej ncaig twb qhuav qhuav kawg nkaus lawm, tsis paub tias twb pw tau pes tsawg hnub lawm lauj. Nws maj mam txim tawm rau sab nraum zoov ua ciav lub ntiaj teb ib ncig tsis zoo li qub. Nyob tsis deb ntawm nkawd li 100 nrag npab muaj ib lub tsev pob zeb dawb txhos lwm liaj li 10 lub qua tsev nyob nrad. Nws tig mus saib nram qab ntawm lub tsev ntawd ua ciav muaj ib lub nkuaj npua pom npua noj noj zaub. Nyob puab ntawm ib sab kuj muaj ib lub cooj qaib pom me nyuam qaib khiav caum poj qaib rau ub rau no, ho tus lau qaib liab ces tseem tab tom noj noj nyom ntawm ib sab. Nyob nram qab kiag ntawm lub nkuaj npua ua ciav pom muab ntoo xov ntsa laj kab, muaj plaub tug nyuj noj noj zaub nrad, ob tug ces yog nyuj liab, ob tug ces yog nyuj dub, ob tug maum nyuj nrog ob tug heev nyuj kub ntev heev ntse thiab zoo nkauj kawg nkaus. Nyob puab ntawm cov nyuj no kuj muaj plaub tug twm, ob tug maum ob tug phaw twm kub kuj tsis tau ntev luaj twg. Nyob ib nyuag ntu li 50 nrag npab ntawm lub tuam tsev loj ua ciav ib lub me nyuam tsev pob zeb me zog nyob nrad thiab. Nyob puab ntawm ntug dej ze rau ntawm lub tuam tsev pob zeb kuj muaj ib tug choj pob zeb tuam mus rau sab tim ub tim cov hav nqeeb, tiam sis ua ciav tsis pom cov hav nqeeb tag lawm, tsuas yog pom muaj pob zeb mob faib ua ib kem ib kem zoo li yog ib thaj liaj. Nyob puab ntawm thaj liaj no lawm pem toj ntawm ib co me nyuam ntoo ua ciav yog ib thaj teb av nyuam qhuav zoo li nthua tshiab tshiab. Nws ho tig saib ze ze rau ntawm cov qos dej ua ciav pob zeb thaiv zoo zoo sib ncig zoo li yog ib lub pas dej yug ntses. Yeej Huam ntseeg tsis tau nws lub qhov muag li. Nws thiaj lias rau ntawm lub pas ntses mus saib ua ciav dej ntsiab si os, me nyuam pob zeb ntau ntau kawg nkaus nyob rau hauv qab thu, cov tsev lub khau khiab los kuj coob coob kawg, ntshai tsam yog npau suav xwb lauj. Nws cia ib txaum dej ntxuav muag zoj zeeg rov saib ib ncig los tsis yog npau suav, yeej yog tiag tiag li. Tiam sis ua ciav nws rov saib nws tus duab nyob rau hauv dej os, yog ib tug neeg txawv tsis yog tus qub lawm lauj. Nws muab tes los xuas nws sab plhu, los tus neeg ntxhib neeg laus hauv dej nim yog nws lawm tiag tiag. Nws xauj ze ze ua ciav pom nws cov plaub hau puab ntawm pob ntseg twb dawb lawm zuj zus ntau txoj, ntsej muag los twb txoom. Nws li tig saib cev nqaij daim tawv twb ntxhib tag tsis zoo li qub lawm. Yeej Huam lub siab nyob tsis tswm os, nws tig saib ntawm qab tsuas ib muag xav rau nws nruab siab tias, ab dej ntshiab, zaum no koj pom kuv ces ntsej muag twb piam tsis yog tus koj ib txwm nyiam, tsis yog tus txiv leej tub zoo nraug koj ib txwm hlub lawm yog dej ntshiab. Kuv yuav piav qhia li cas rau koj, koj puas yuav chim, koj puas zam txim pub rau kuv? Xav mus xav los xav txhij xav txhua ua rau Yeej Huam lub kua muag los los quaj lawm twj ywm ntawm pas ntses. Lub hnub ntsa iab tim npoo ntuj os, ua ciav ib tug noog daj ya ntxiag los rau hauv lub qab tsuas. Tus noog hais rau dej ntshiab uas rua muag plias los saib ib ncig tsis pom Yeej Huam lawm tias, muam ntxawm dej ntshiab, luag hais rau kuv tias tav caij lawm yog koj rov tawm nraum zoov no ces txhob ceeb txhob ntshai, rub Yeej Huam rov tuav koj tes. Nws lub cev ntaj ntsug tsis zoo xws ntuj qub qab, txhob ceeb txhob ntshai, rub nws rov rau koj txhais npab. Luag tias kaj ntug zias hnub tawm ci iab, thov kom neb sib sib hlub nrog lub neej tshiab. Luag tias tsaus ntuj zus hli tawm hnub qub ci, thov kom neb sib sib hlub nyob mus luag ntxwb ntxhi. Luag faj lus los li no xwb ces kuv rov mus lawm Hmoob muam nkauj ntxawm. Ua ciav tus noog rov nrhiav nrhiav paj paws rov tom lub qhov rooj ti ti rov ya plaws rau nraum zoov lawm lauj. Dej ntshiab xav zoj hauv nruab siab tias, ab, me noog hais li ntawd ces ntshe hnub no mus Yeej Huam yuav tu tu siab tsis txawj tag os, tiam sis nws dua qhov twg lawm ne? Dej ntshiab tawm tuaj nraum zoov tig saib lub ntuj kaj nrig, pom me kab me noog ya zom zaws ua tsheeb npoj thiab pom txhua yam tshiab uas nyob ib ncig ua rau nws ntseeg tsis tau li. Nws saib rov rau tom cov qos dej nag hmo ua ciav tsis pom ib tsob qos dej nyob qhov twg li, tiam sis pom Yeej Huam khoov twj ywm tod saib ntsoov hauv dej xwb. Dej ntshiab os maj mam taug kev los mus rau ntawm Yeej Huam qab thiab nug hais tias, Yeej Huam, koj sawv lawm los? Yeej Huam ces tsis pom qab yuav ua cas, nws muab tes daus ib teg dej rov ntxuav muag dua, maj mam tig saib dej ntshiab dua yam tsis muaj dab tsi txawv txav thiab teb hais tias, kuv hnov noog quaj quaj es kuv sawv ua ntej los ntxuav muag lawm mas. Thov txim uas kuv tsis tsa koj vim ntxim koj pw tsaug tsaug zog li tus me nyuam mos ab li ces thiaj li tsis tsa koj. Hnov cov lus no ua rau dej ntshiab luag nyuj nyav thiab teb hais tias, tsis ua cas, Koj sawv ntxov los no, koj puas pom lub ntuj tshiab no thiab los yog no yog ib txoj kev npau suav xwb yog Yeej Huam? Lub tsev nrad, lub pas ntses no, tej liaj tej teb, tus choj tuam nrad, qhov txhia qhov chaw, kuv ntshai tsam yog kev npau suav xwb. Yeej Huam saib Dej Ntshiab los ua ciav tseem hais lus li qub thiab tsis saib Yeej Huam txawv dab tsi li. Nws thiaj teb tias, Dej Ntshiab, txhua txhia yam koj thiab kuv wb pom ntawm thaj chaw no yeej yog tiag tiag mog, tsis yog dab ntub npau suav. Tiam sis kuv xav kom kuv txoj kev laus yog ib txoj kev npau suav rau koj xwb yog Dej Ntshiab. Koj txawm tsis hais qhia, koj txawm tsis lees paub, los kuv yeej tsis chim rau koj vim kuv tsis tau qhia koj. Zaum no koj pom kuv lub sij hawm nag hmo los rau tag kis no, cas txawm siv zoo li ntev cuag 30 xyoo lawm. Dej Ntshiab os txav zoo los khaws nkaus Yeej Huam ruaj ruaj, pheeb twj ywm hauv Yeej Huam lub xub ntiag thiab hais tias, Tsis txhob hais ntxiv lawm, txhob hais ntxiv lawm mog. Tej kev tshwm sim rau koj no los kuv yeej paub zoo ua ntej lawm. Txawm koj tsis qhia rau kuv los tsis ua cas, vim koj thiab kuv wb twb yog ib lub cev koom ib txoj sia ces kuv thiaj li tsis qhia rau koj tias kuv twb yeej paub ua ntej lawm. Kuv thov ua tsaug rau koj txoj kev hlub kuv tshaj plaws. Koj txawm yuav muab koj txoj sia, koj lub dag lub zog, koj ntawv noj ntawv haus coj los mus pauv mus them, tsuav kom wb tau ua txij ua nkawm ib zaug rau tiam neej no xwb. Twb yog vim kuv txoj kev laus thiaj caum cuag koj. Twb yog vim kuv koj thiaj li tu siab ua luaj no. Twb yog vim kuv koj lub siab ntsws thiaj quaj nrhi. Kuv yeej paub zoo kawg mas Yeej Huam. Txawm koj lub cev yuav laus los koj nplooj siab nplooj ntsws yeej hluas hluas rau kuv mus tag ib sim neej. Kuv txoj kev hlub koj yeej hlub koj mus txog hnub xaus mus txog hnub ncaim. Txawm txoj kev tshav ntuj kub ntaiv, txawm muaj roob zeb roob tsuas thaiv, txawm txoj kev pos huab los nag, txawm toj pob nphau ntoo yuav nkoj cag los kuv yeej yuav tuav koj tes nraim kom ti qab ntuj kawg nkaus tej kawg ncua nruab hnub hmo ntuj mus txog txoj kev qaim hli saum ntuj ceeb tsheej mog. Koj tsis txhob nug tias vim li cas kuv thiaj paub, kuv thov kom koj zam txim tsis txhob chim rau Nuj Txeeg thiab Paj Deg nkawd mog. Lub ntuj tshiab tag npaum no, hnub no yog hnub ib ntawm wb txoj kev sib hlub sib sau ua lub neej ua ke ruaj khov. Txhob xav txog txoj kev tu siab, xav txog wb txoj kev ua neej sib hlub mus ntev ntev lawm yav pem suab xwb mog. Koj sim saib seb tos nag hmo los nag ib hmo xob nroo nthe ti ntwg los Yeeb Vim luag twb tuaj tsim vaj tsim tsev, tsim liaj tsim teb, tsim pas ntses, tsim ntau yam rau wb lub neej kom sawv tas dej txhawv, kom wb lub neej siab ib nqag nto txij ntuj ib nploog nto txij ntsis, kom wb lub neej sib hlub huaj vam mus lawm ib txhis. Ces wb mus ncig qhov txhia chaw seb zoo li cas mas yuav. Hnov Dej Ntshiab tej lus no ua rau Yeej Huam tsis quaj los kua muag sib twb yuav ntawm plhu yam dej ntws. Dej Ntshiab thiaj so Yeej Huam kua muag thiab luag ntxwb ntxhi hais ntxiv tias, Leej yawm dab tus neeg zoo nraug, txhob cia koj lub kua muag poob mog. Yog koj lub kua muag pheej si ces kuv tej kua muag ntau npaum dej hiav txwv yuav los tsis txawj tu, thaum no kuv yuav laus tshaj koj lawm lauj. Yeej Huam luag me ntsis thiaj teb tias, Ua li mog Dej Ntshiab, tsuav koj twb nkag siab zoo lawm ces kuv lub siab lub ntsws tsis txob tsis txhawj lawm. Lub paj tawg tshiab paj tawg nram li koj yuav tsum tsis txhob quaj li es koj thiaj yuav tshiab ua rau lub qab ntuj khwb no zoo nkauj mus tag ib txhis. Kuv poob kua muag los twb vim yog kuv zoo siab uas tau koj los nrog kuv pib lub neej tshiab. Kuv poob kua muag los twb vim yog kuv zoo siab uas tau koj los nrog kuv pib lub neej thiab hlub kuv tiag tiag li kuv txoj kev ntshaw li kuv txoj kev npau suav. Cia wb ntxuav muag tso wb li mus ncig saib qhov txhia qhov chaw ntawm no uas kuv thov Nuj Txeeg nkawd nrog txhawb nrog tsa wb lub neej. Txawm thaj chaw no tsis zoo cuag hauv pas zaj los thaj chaw no cia ua wb lub ntuj ceeb tsheej hauv ntiaj teb no. Peb noob neej ces xav tias hnub twg txoj sia tu ncaim ntiaj teb mus ntshe thiaj yuav muaj kev kaj siab kev sov siab nyob ntuj ceeb tsheej. Tiam sis sawv daws twb tsis xav txog tias peb yuav tau tsim peb lub ntuj ceeb tsheej nyob ntiaj teb uas peb tsuj tau, peb pom tau thiab peb muaj kev kaj siab kev sov siab thaum peb tseem muaj txoj sia nyob. Yog ib hnub twg txog ntuj ceeb tsheej lawm, lub neej txoj sia nyob ntiaj teb ces ntshe yuav zoo li ib txoj kev npau suav xwb. Dej Ntshiab tuav Yeej Huam ob txhais tes thiab teb tias, Tseeb li koj hais tiag los mas, tiam sis txawm yog ib txoj kev npau suav xwb los nws muaj npau suav zoo thiab npau suav phem os Yeej Huam. Txoj kev npau suav zoo zoo ces txawm npau suav tsawg zaus los twb xav kom npau suav pom dua. Tiam sis yog txoj kev npau suav phem ces cia zaum ntawd ua zaum kawg nkaus txhob npau suav pom ntxiv lawm xwb thiaj tsis nco ntshai thiaj tsis nco txob nco txhawj thiab mob siab. Koj thiab kuv wb txoj kev sib hlub sim me neej no, nws yog ib txoj kev npau suav uas zoo tshaj plaws rau kuv uas tsawg zaus los xav kom rov npau suav pom tag li xwb yuav Yeej Huam. Yeej Huam thiab Dej Ntshiab os ntxuav muag zoj zeeg ntawm pas ntses tag, Yeej Huam hais rau Dej Ntshiab hais tias, Koj nyob no kuv khiav khiav mus nqa tsob paj hnub qub thiab rab ntaj los tso nawb. Dej Ntshiab nyob ntawm lub pas ntses saib ib ncig qhov txhia qhov chaw lauj, ua rau nws nruab siab xav zoj tias, Ab Yeej Huam, lub neej no luag niam tsim txhij tsim txhua rau wb, yog kuv nrog koj nyob mus 30 xyoo xwb cas yuav luv ua luaj twb tsis txaus kuv lub siab li. Txawm yuav yog 240 xyoo li koj hais los twb tsis cuag li koj thiab kuv wb tau nyob ua ke ua lub neej ntawm no mus kom kawg keeb li lub siab ntshaw yuav Yeej Huam. Yeej Huam rov nqa tsob paj hnub qub thiab rab ntaj los txog ntua, Dej Ntshiab txais tsob paj thiab nug tias, Mus wb mus saib lub tsev seb zoo li cas, tso cia wb muab tsob paj hnub qub no cog puab ntawm tus me nyuam choj no ntshe nws yuav zoo nkauj heev li os Yeej Huam. Dej Ntshiab thiab Yeej Huam nkawd taug kev ua ke los mus rau ntawm lub tuam tsev lauj. Ua ciav nyob rau ntawm tus choj pob zeb Nuj Txeeg thiab Paj Deg nkawd sawv ua ib ke saib ntsoov Yeej Huam nkawd. Paj Deg thiaj hais tias, Nuj Txeeg, zaum no wb twb pab tsa nkawd lub neej sawv mus tsheej ib kauj ruam lawm ces kuv cia siab tias nkawd yuav ua lub neej txij nkawm mus luag ntxhi txog lub sij hawm luv luv xwb. Nuj Txeeg saib rawv Yeej Huam thiab Dej Ntshiab nkawd taug kev ua ib ntxaig, nws txawm teb tias, Yog kawg mas, kuv los zoo siab rau nkawd lub neej kawg. Ua tsaug rau koj thiab txiv thiab tej tub teg tub taw sawv daws txhia leej txhia tus uas pab pab tsa nkawd lub neej sawv hlo tau xya hnub xya hmo no, tsa sawv tau tsheej nkawd lub cuab lub yig tshav ntuj nrig. Kuv ces ib phab txuj tsis txawj, ib phab ci tsis muaj, ib puas tsav yam dej num ces cuag muab tso rau nej sawv daws ris xwb es ua tsaug nawb mog Paj Deg. Paj Deg ob tig saib Nuj Txeeg lub ntsej muag teb luag nyav rau nws hais tias, Tsis ua cas, qhov tiag ces yuav ua tsaug ces yuav tsum yog ua kuv txiv tsaug xwb thiaj yog. Nws yog tus thov txoj kev txoj cai rau peb tuaj mus txhawb tuaj mus tsa nkawd lub neej. Zaj dab neeg ntawm kuv txiv thiab Yeej Huam ntshe kuv txiv yuav tos kom rov ntsib Yeej Huam dua, nws li mam muab piav rau Yeej Huam seb puas tig xeem rov los nrog peb ua neej ua ke. Hais txog ntawm koj ces kuv twb yeej hais rau koj tias nyiaj txiag kuv tsis ntshaw, tub muaj txuj tub muaj ci kuv tsis ntshaw, tiam sis ntshaw ib tug neeg muaj lub siab ncaj ncees, paub siab paub qis thiab coj tus, tsis yog rau kuv ib leeg xwb tiam sis rau txhua txhia leej txhia tus. Yuav txawj ib phab txuj luaj tej rooj zej rooj tsuas ntawm no los piv tsis cuag tus neeg siab ncaj siab zoo uas ib phab txuj tsim tsis tau, tsuas yog saum qaum ntuj ceeb tsheej xwb thiaj tsim tau. Yuav txawj txuj txij ntuj los coj tsis ncaj ces qaum ntuj ceeb tsheej yeej yuav rau txim xwb xwb. Tiam sis yog coj ncaj muaj lub siab dawb siab zoo ces lub ntuj yeej yuav nthuav kaus tooj nrog thaiv nrog roos, nthuav kaus hlau nrog kab nrog koos. Koj yuav tham txog kev txuj kev ci ces cia wb rov qab los wb teb wb chaw thiaj zoo tham mog. Kuv cia siab tias nkawd yuav nyiam lub tsev thiab lub neej tshiab no. Nuj Txeeg ob tuav Paj Deg tes txawm nug hais tias, Ua tsaug dua rau koj tej lus txhawb kuv lub siab mog Paj Deg. Kuv tej txuj nyob yaj ceeb ces zoo li ib teev dej ntawm tus dej no xwb, yog yuav muab piv rau nej tej txuj nyob wb teb wb chaw, kuv yeej yuav ua siab ntev kawm ib qib zuj zus kom txog hnub kuv muaj txuj siab nrog luag tej tub muaj txuj tej ntxhais muaj ci sib txig nawb. Hais txog ntawm Yeej Huam nkawd lub tsev ces kuv ntseeg tias nkawd yuav tsum nyiam xwb xwb. Twb yog koj lub tswv yim ua tus qauv rau lub tsev no thiab thaj chaw no thiaj raws nraim li Yeej Huam nkawd txoj kev ntshaw. Tag kis cov tub teg tub taw sawv daws mus coj Dej Ntshiab niam thiab Dej Ntxhee los nrog nkawd nyob lawm ces nyaj lawv sawv daws yuav nyob muaj kev zoo siab ua neej kaj lug. Paj Deg rov tig saib ib ncig thiab teb tias, Yog mas, los nag tau lawm xya hnub xya hmo twb ntxuav thiab ntsawj lub zej lub zog tag, lawv yuav tsis nco qab txog tej kev tshwm sim rau Dej Ntshiab thiab Yeej Huam nkawd lawm. Hais txog ntawm Dej Ntshiab txiv ces ntshe wb yuav tau xa moo xa xov mus qhia rau nws kom txhob nrhiav lawv cov me niam tub ntxiv lawm, lawv thiaj li yuav tau zoo nyob rau ntawm thaj chaw no. Txoj kev txij nkawm thiab kev sib hlub ntawm tsev neeg ces yeej tsis xav muab sib faib li, tiam sis yog wb tsis faib ces ntshe nyob ntev mus yuav sawv ciaj vij sub yuav sawv ciaj vij sw, neeg yuav nrog nrab nyob nrab yuav tsis paub nrab ciam lawm. Thaum no ntshe yuav tsis zoo rau noob neej, yuav puas lub koob meej rau tej xeeb leej xeeb ntxwv xeeb leej xeeb lam. Yog tsis seev txog txwj los tseg, seev thaum twg nqaij hno nyob ntawm tej ces yuav tsis zoo saib, yuav yog ib txoj kev txaj muag rau lub ntiaj teb thiab rau qaum ntuj ceeb tsheej. Nuj Txeeg ob txawm coj Paj Deg taug kev ua ke mus rau tim thaj liaj thiab thaj teb txawm hais ntxiv tias, Ua li mas Paj Deg, yog wb xa lub moo mus rau yawm txiv Txooj Sawm tag lawm, kuv cia siab tias nws yuav nkag siab zoo vim nws yeej yog ib tug zoo txiv thiab coj tus. Lub hnub tawm siab zuj zus lawm ces cia wb rov qab mus mas yom. Hnub twg Yeej Huam nkawd caw wb tuaj koom nkawd rooj tshoob tso, wb li mam rov tuaj saib nkawd nawb. Tib lub sij hawm thaum Nuj Txeeg thiab Paj Deg nkawd sib tham tim choj, Yeej Huam nrog Dej Ntshiab los txog ntua rau ntawm taw rooj, tig saib lub tuam tsev, cov pob zeb yog cov pob zeb nyob ntawm cov rooj zej rooj tsuas ib ncig. Lub tsev siab li ob tshooj tsev thiab zoo tau muaj xim xoo heev vim kuj muaj ib lub qhov rais saib tus dej ntws. Nkawd muab tsob paj hnub qub tso rau ntawm taw rooj ces txawm qhib qhov rooj nkag rau hauv tsev lauj. Ua ciav mus txog hauv tsev os, dav fo siab siab khoob lug, tsis yog tsev av, yog pua cov txiag zeb ib daig ib daig luaj li lub kawm thoob plaws qhov txhia qhov chaw ntom nti thiab ntu dais lauj. Yeej Huam nkawd los ncig lub tsev ib chav dhau ib chav, muaj rooj muaj taug, muaj txaj chaw pw, muaj ntaub xaws tsoos tsho ntau xis, muaj ib lub txwm uas muaj xov muaj koob huv tib ntxiag, muaj qav lauj kaub tais diav riam ua noj ua haus mus rau tej khob hauv dej txhij vog. Kuj muaj ib hub txhuv loj ntev, muaj plaub lub me nyuam hub roj kib nqaij kib zaub los muaj txhij tag cia zoo zoo. Nyob ze ze ntawd kuj muaj ib chav me me uas ua ib co txee, ua ciav muaj noob qoob noob loo ntau hom nyob rau hauv cov tais ntim pob zeb lauj. Lub tsev cov qhov rais ces dai ntaub xim hmab ntsha thiab pav hlua daj daj zoo zoo kawg. Yeej Huam saib Dej Ntshiab lub ntsej muag ces zoo zoo siab tsis txawj tag, cuag li yog ib txoj kev npau suav rau nws xwb tiag. Muaj ib lub qhov rooj qhib rau sab nraum zoov uas yog ib chav thaiv pob zeb siab tsawv. Muaj ib lub hub keeb kheej dej puv nkaus nrog rau ib lub me nyuam plhuaj taub tau ce dej los siv da dej. Nyob ntawm ib cag ua ciav kuj muaj ib lub txee muaj ib co me nyuam hub dub dub me me. Dej Ntshiab muab qhib saib ua ciav yog ib hub ib hub tshuaj tsw qab nyeem nyeem li xub npum zawv plaub hau lauj. Chav da dej no los kuj puav leej pua txiag zeb zoo zoo thiab tseem muaj ib tug me nyuam kwj dej ua txiag zeb rau cov dej tau ntws mus rau puag tom tus dej loj. Ntawm chav da dej no los kuj muaj ib lub qhov rooj qhib tawm rau sab nraud lawm thiab. Yeej Huam nkawd ces tawm ntawm qhov rooj ntawm chav da dej no mus rau nram qab vaj tsib taug mus saib tej qaib tej npua tej nyuj tej twm ho taug kev mus rau nram lub me nyuam tsev uas ze ze nyob ntawm ib cag. Lub tsev me no los kuj puav leej pua txiag zeb huv tib ntxiag thiab muaj ob chav pw, ib chav nyob nrog rau tej lauj kaub tais diav thiab khoom siv kuj muaj txhij muaj txhua. Lub tsev no los kuj puav leej muaj qhov rais tib yam nrog rau ntau qhov rais xim dawb thiab xim ntsuab pav hlua zoo zoo kawg. Dej Ntshiab ncig tag hauv tsev os txawm hais rau Yeej Huam tias, lub tsev no puas yog tsim tseg cia rau kuv niam thiab Dej Ntxhee nkawd yuav Yeej Huam? Yeej Huam tig saib lub me nyuam tsev os thiaj teb tias, yog los mas, kuv twb hais rau koj lawm tias yog wb nyob tsheej chaw lawm ces kuv yuav tos kom tau koj niam nkawd los nrog wb nyob ntawm no wb thiaj pab tau nkawd li lub siab xav os. Yeej Huam, ua tsaug rau koj txoj kev hlub kuv niam nkawd mog. Kuv ntseeg tau tias kuv niam yuav tau ib tug zoo vauv lawm tiag. Dej Ntshiab teb li thiab nrog Yeej Huam saib lub me nyuam tsev dua ib muag lauj. Yeej Huam tig los saib Dej Ntshiab lub ntsej muag uas tseem zoo zoo siab tsis txawj tag os hais rau nws tias, ib tug zoo vauv no los kuv twb tseem tsis tau yog koj niam tus vauv tseem tseem ne. Yuav yog tom qab wb rooj tshoob lawm ntshe kuv thiaj yuav ua tau koj niam ib tug zoo vauv pob puas yog mas? Thiab Dej Ntshiab, wb rooj tshoob ces ntshe yuav tsis muaj neeg tuaj nrog koom, txawm muaj Nuj Txeeg thiab niam ntxawm nkawd tuaj koom wb nrog rau koj niam nkawd ob leeg xwb los koj txhob tu siab nawb. Hais txog kuv txiv lawv ces cia wb ua lub neej kom tsheej cuab mus tsheej yim ntawm thaj chaw no ib ntus tso. Wb li nrhiav sij hawm mus saib lawv thiab caw lawv tuaj saib wb xwb. Yog wb caw lawv tuaj koom wb rooj tshoob, kuv txhawj tsam lawv tuaj txog ces ntshe lawv yuav ceeb yuav txhawj thaum rov pom kuv. Koj sim nrog xav seb kuv nyuam qhuav tuaj rau hauv zos Xab Txeeb no tau ob hnub xwb, muab suav sij hawm los txog rau hnub no ces kuv tuaj tau rau hnub lawm. Tiam sis thaum hmo wb pw tsaug zog los txog rau tag kis no, cas tej poj kab laug sab twb cab sab tag rau tej nplooj ntoo thiab qhov txhia qhov chaw. Txhais tau tias xyov wb twb pw lawm pes tsawg hnub pes tsawg hmo twb tsis hnov. Txog txij poj kab laug sab sib cab sab wb tsis hnov ces ntshe twb dhau tsib hnub lawm los yog. Kuv tuaj lawm tau 10 hnub no, yog kuv txiv lawv rov pom kuv ces kuv twb laus 90 kuv txiv thiab kuv niam lawm. Yog wb tsis mus saib kuv txiv lawv los tsam lawv xav tias kuv ploj hauv lub ntiaj teb no mus lawm. Yog wb ho mus saib lawv los kav yog 10 tawm hnub kev diam thiab thiaj yuav mus txog. Zoo li no es yuav ua txog twg thiaj zoo yog Dej Ntshiab? Dej Ntshiab tuav Yeej Huam txhais tes dua txawm teb tias, hais li koj kuj yog thiab kuj tsis yog thiab. Wb rooj tshoob tsuas muaj ib zaug xwb tsis muaj ob zaug. Txawm koj txiv lawv yuav xav li cas thaum pom koj los koj txhob ntaus siab yau, koj txhob poob siab mog. Muaj koj tseem ciaj sia nyob zoo tshaj qhov uas tsis muaj koj nyob nrog lawv ua ke lawm. Yus tsev neeg txawm phem txawm zoo los thiaj yuav npog tau yus. Yus tsev neeg xwb thiaj yuav mob siab tshaj rau yus lub neej thiab txoj sia. Kuv rov qab muab xav los mus lawm, wb rooj tshoob ces zoo yam lub paj thawj tshiab ib vuag zoo nkauj xwb. Thaum lub paj thawj nra ntawm wb txoj kev hlub, cia wb caw kom tau koj niam thiab koj txiv lawv tuaj nrog wb koom nrog wb zoo siab. Leej niam leej txiv tsuas yug yus ib zaug xwb tsis yug ob zaug. Luag los yeej xav xav pom yus pib yus lub neej mus kom tsheej cuab mus kom tsheej yig, luag thiaj li mus luag ntxhi tsis nco txob txhawj thiab tu siab. Txoj kev laus rau peb noob neej ces yeej tsis muaj leej twg yuav nrhiav dim. Ntxov lig los peb txhua txhia leej txhia tus yeej yuav laus, es txhob muab txoj kev laus los ntis koj niam thiab koj txiv lawv txoj kev zoo siab nrog wb mog Yeej Huam. Yeej Huam tuav rawv Dej Ntshiab tes thiab saib luaj ntuj kaj nrig lawm tib pliag thiaj teb tias, yog kawg los mas Dej Ntshiab, kuv los twb yeej muab tej kev xav koj hais koj luj hauv siab hauv ntsws ua ntej ntxov tag lawm, tiam sis Nuj Txeeg thiab Paj Dej yuav xav tuaj koom wb thiab. Kuv txhawj txhawj tsam kuv txiv lawv rov pom Nuj Txeeg ces lawv ho ceeb ho ntshai xwb. Kev ceeb kev ntshai Yeej Huam tsuas yog ntshai yam tsis pom xwb os. Kuv xav tias yog lawv rov pom Nuj Txeeg thiab lawv pom Paj Dej, lawv yuav zoo siab rau nws lub neej uas mus ciaj luag ib tug zoo txiv muaj lub neej kaj siab lug puag zaj teb zaj ntug. Txoj kev ntshai koj hais ces nws tsuas zoo nkaus li lub pob zeb uas muaj txawb nrov nploov rau hauv dej xwb. Dhau ntawd ces tus dej nws yeej yuav rov ntws nws ntshiab li qub. Txoj kev ceeb kev ntshai los yuav ploj rau hauv qab tus dej zoo tib yam li lub pob zeb yuav tsis nco qab txog lawm thiab mog. Yog li cia wb txiav txim siab es caw lawv sawv daws tuaj koom wb rooj tshoob mas yuav. Yeej Huam muab Dej Ntshiab cov lus xav mus lawm twj ywm txawm teb tias, ua li ntawd kuv nkag siab zoo thiab tsis txhawj ntxiv lawm, yog li cia wb mus ncig lawm sab ntug dej tim ub seb zoo li cas mas yom. Nyob tom tus choj pob zeb tig saib rau hauv dej uas ntshiab ntshiab heev, pom ntses luaj plab hlaub ua luam dej rau ub rau no zom zaws lauj. Yeej Huam thiab Dej Ntshiab nkawd saib saib nkawd ho mus ncig rau thaj liaj uas muaj cov txiag zeb. Thaj liaj no yog muaj cov txiag zeb coj los sib puab ntom nti ua kev taug lauj, ua ciav luag twb cog nplej thoob thaj liaj os. Ho mus ncig thaj teb los luag twb nthua lawm du dais. Dej Ntshiab txawm mus hli ntawm ib cag ntawm thaj teb os, ua ciav luag twb cog noj qoob noj loo txhij vog. Nkawd rov los rau ntawm thaj liaj os, tig saib nkawd lub tsev mus rau ib ncig ntawm thaj chaw nkawd nyob no mus rau nkawd lub tsev. Dej Ntshiab hais rau Yeej Huam tias, ib puas tsav yam ntawm wb lub neej no, lub niag tsim txhij npaj txhua tsa wb lub neej sawv hlo. Kuv zoo siab tshaj plaws nrog koj ua lub neej ua ke ntawm thaj chaw no yog Yeej Huam. Mus wb rov mus lawm tom tsev es tsam wb yuav tau mus ua nuj txeeg thiab niam ntxawm nkawd tsaug pob. Yeej Huam ces coj Dej Ntshiab nkawd taug kev rov qab los txog ntua tom taw rooj ntawm nkawd lub tsev lauj. Nws tuav Dej Ntshiab tes thiab tsa suab hais rau saum ntuj tias, kwv nuj txeeg thiab niam ntxawm, Dej Ntshiab wb thov ua neb tsaug tsis txawj tag uas tseem nrog tsim vaj tsim tsev tsim liaj tsim teb npaj txhua tsav txhua yam li wb lub siab xav li wb lub siab ntshaw, thiab muaj ntau yam uas wb twb xav tsis txog tsa wb lub neej sawv tsheej. Neb tus txiaj ntsha wb yuav nqa yuav pauj tsis tag, neb tus txiaj ntsig wb yuav cim yuav ris tsis kawg, wb yuav ris ntsoov hauv siab khaws raws hauv ntsws mus tag ib txhiab mus lawm ib txhis, es wb ua neb tsaug qhuav qhuav xwb nawb mog. Yeej Huam hais li tag nrho, pe ob pem rau hauv av ho hais rau Dej Ntshiab tias, sij hawm tseem ntxov ces cia wb nrhiav tshais noj tso es, wb lub neej ntshe yuav khwv heev thaum pib no, ntshe peb hnub tom ntej no yuav sab sab wb li nawb. Yeej Huam tuav Dej Ntshiab tes nkag rau hauv tsev lawm lauj. Ib hnub dhau mus tshav ntuj nrig os, cua tuaj ntxuj ntxiag, me kab me noog quaj zom zaws os. Nyob rau puag tom teb, niam tais thiab Dej Ntxhee nkawd tab tom tuaj txog rau ntawm nkawd thaj teb. Dej Ntxhee tig saib rau tom nkawd lub tsev teb ua ciav pom ob tug tub hluas plaub hau dub nciab ntsis npwm loo, ntsej muag los kuj tseem hluas, hnav zam dawb dawb zaum tom sib tham mus mus los los lauj. Dej Ntxhee tig saib tus uas tig nraub qaum tuaj pom nws lub ntsej muag tib pliag tib pliag xwb, tiam sis ntxim li nws zoo tau xis Dej Ntxhee siab kawg nkaus li. Ob me niam tub mus txog rau ntawm tsev teb, niam tais txawm hais tias, ob tug me tub, neb yog leej twg cas neb thiaj tuaj nyob rau ntawm wb lub me nyuam tsev teb khaub khaub hlab no? Ob tug tub hluas sawv li tseem hauv tsev teb los tig saib Dej Ntxhee nkawd. Tus kwv lub ntsej muag zoo zoo nraug ua rau Dej Ntxhee twb yoob tag. Tus tij txawm teb tias, thov txim ntau ntau thiab zam lub txheej pub wb nawb niam tais Txooj Sawm thiab Dej Ntxhee. Kuv hu ua Kub, ho kuv tus npawg no hu ua Xub os. Zoo siab tau ntsib neb hnub no, wb cia siab tias nyaj neb yuav nyob nyaj xeeb thiab pov. Dej Ntxhee saib rau tus kwv uas zoo nraug ntxiag ntxim ntxim siab txawm teb ntua tias, wb nyob nyaj xeeb kawg, neb nyob qhov twg tuaj ces neb thiaj paub wb npe? Kwv Xub os saib raws Dej Ntxhee txawm teb hais tias, thov txim mog tus me muam, tsim nyog yog kev cog cai ces wb yuav nrhiav lub zoo caij yuav teem lub zoo nyoog tuaj hais neb tom vaj tom tsev thiaj li. Tiam sis wb txawm ntsib neb ntawm no nrog neb txuas me ntsis lus tshwj xeeb los thov zam lub txheej pub rau wb thiab nawb mog. Wb tuaj hnub no vim Yeej Huam thiab Dej Ntshiab nkawd xav kom neb mus npaj neb tej tsoos tsho thiab tej qub txeej qub teg uas tshwj xeeb, neb rov tuaj rau ntawm no wb yuav coj neb mus nrog nkawd nyob nawb. Dej Ntxhee xav tsis tawm lauj thiaj nug ntxiv tias, kuv tus niam laus twb ploj tau kaum tawm hnub no tsis pom los tsev li. Peb sawv daws leej twg los yeej xav tias cas Yeej Huam coj nws mus lawm ntsiag to tsis tso neeg tuaj mus xa lub xo. Los txog hnub no ho tias yuav tuaj tos wb mus nrog nkawd nyob, puas yog kuv vwm lawm xwb los cas nkawd twb tsis tau xaus tshoob txawm sis yuav tuaj tos wb mus nrog nkawd nyob no. Yog lawm nws txawv kawg, tiam sis cia neb kav tsij mus npaj nrog wb mus, thaum mus txog chaw lawm neb mam li nug Yeej Huam thiab Dej Ntshiab nkawd yog neb xav paub tshaj nawb. Tam sim no nkawd ua neej nyob puag nram taw roob siab thiab tos ntsoov neb xwb, nkawd tsis nyob rau hauv zos Vaj Yim nawb. Hais txog ntawm wb ces wb tsuas yog ua wb txoj dej num coj neb mus kom txog chaw xwb, kom tsis txhob laug laug lub sij hawm ces neb rov mus tsev mus npaj nrog wb mus mog. Tij laug Kub teb li lauj. Dej Ntxhee os lub siab nyob tsis tswm txawm nug ntxiv tias, yuav ua cas kuv niam wb thiaj paub tias neb tej lus neb hais ko muaj tseeb? Thaum hnov li no lauj, kwv Xub thau ib tug koob khaws plaub hau hauv nws lub tsho los cev rau Dej Ntxhee. Ua ciav Dej Ntxhee muab saib mus mus los los yog Dej Ntshiab tus tiag. Kwv Xub rov hais tias, kom txhob laug lub sij hawm ces neb qi muag ces wb coj neb rov mus tsev thiaj txog sai mas yuav. Ua ciav Dej Ntxhee thiab niam tais xav tias ntshe yog dag xwb, nkawd txawm ib nyuag qi muag, hnov cua tshuab nplawm ntws ua rau nkawd lub siab poob nthav thiab yaj ntshis. Nkawd rov rau muag plias saib ib ncig cas nkawd twb nyob nkawd tom qab tsib taug ntawm nkawd tsev lawm. Dej Ntxhee saib ib ncig ua rau nws xav tsis tag, nws thiaj nug tias, neb nyob rab teb rooj ntug twg tuaj, neb yog neeg los yog dab? Kwv Xub tab tom yuav teb lauj, tiam sis niam tais teb ntua Dej Ntxhee tias, me ntxhais, nkawd txawm yog neeg yog dab los tsis ua cas mas, tam sim no kuv xav pom me Dej Ntshiab seb nws nyob li cas lawm xwb. Mus wb kav tsij mus npaj tsuag tsuag tsam ces nkawd laj laj tos wb os. Dej Ntxhee thiaj teb tias, kuv niam, koj ua ntej mus hauv tsev mus npaj, kuv nrog nkawd tham ob peb lo lus tso kuv mam los nawb. niam tais Maj Nrwb Nroos rov mus rau tom qhov rooj tag lawm lauj. Dej Ntxhee os, hauv nws nruab siab muaj ntau lo lus nug tsis zoo pib qhov twg tuaj. Nws thiaj nug tias, Kuv niam hais li ntawd tiam sis kuv xav paub seb neb nyob rab teb rooj ntug twg tuaj? Neb tsis txhob nrag vim saum vaj ntuj hauv muaj av paub nawb. Tam sim ntawd ua ciav Tub Nplooj txawm tuaj txog ntua ntawm Dej Ntxhee tsev, nws maj mam los xauj thiab saib ib ncig txawm nug Dej Ntxhee tias, Ab Dej Ntxhee, koj niam neb tseem yuav npaj mus ua tej hnub no thiab los? Dej Ntxhee ces twb tsis pom qab teb li cas, tsuas teb tias, Aws, wb yuav mus sau qoob me ntsis no, tiam sis kuv niam tsis tshua txiv neej thiab ces cia seb ib pliag wb puas mus. Koj tseem yuav mus dab tsi los yog koj txhob txwm tuaj nrhiav kuv thiab kuv niam wb xwb na? Os, kuv tseem tuaj yuav tus puav phooj ywg nrog kuv txiv wb mus cuab ntses ib chim no xwb os. Tub Nplooj teb li os, nws lub qhov muag xam ib ncig qhov txhia chaw rov nug tias, Ab Dej Ntxhee, puas yog kuv pob ntseg ua suab sab xwb los yog koj nrog leej twg tham ne? Tej zaum koj pob ntseg ua suab sab xwb kab, kuv niam wb ob leeg wb tham wb xwb twb tsis muaj leej twg ne. Dej Ntxhee teb li, yeej tsis laim muag mus ntsia tus nus xub nkawd li, tab txawm nkawd nyob kiag ntawm nws ib cag xwb. Tub Nplooj khawb khawb taub hau lauj txawm hais tias, Yog li ib chim seb koj niam puas zoo me ntsis os, tsis zoo no txhob mus ua teb nawb. Yog ib chim peb cuab tau ntses ntau no ces kuv li nqa tus puav tuaj rau koj niam neb tau noj. Dej Ntxhee ces tsis pom qab teb los twg, tsuas luag nyiaj nyav rau Tub Nplooj xwb, ua rau Tub Nplooj txaj txaj qhov muag li, nws txawm maj nroos rov mus rau tom kev lawm lauj. Dej Ntxhee tig los saib ob tug tub hluas zoo nraug dua ib muag tseeb tseeb rov nug nkawd tias, Yog li sim qhia los seb neb nyob rab teb rooj ntug twg tuaj tiag mas yuav, cas tus nus Nplooj thiaj tsis pom neb no? Kwv Xub saib Dej Ntxhee yam luag ntxwb ntxhi ua rau Dej Ntxhee twb txaj txaj muag kawg los ua txuj ua tus muaj plhus ntxiag. Tij laug Kub thiaj teb tias, Li kuv twb hais rau koj niam neb puag ta lawm tias yog neb nrog wb mus txog chaw, Dej Ntshiab thiab Yeej Huam mam li qhia rau neb. Dej Ntxhee tig los tsis saib nkawd thiab teb tias, Yog li ces kuv niam wb tsis mus, tsam neb lam ntxias wb coj wb mus ua zaub xwb. Yuav ua cas ntseeg tau tias neb no tsis yog dab, vim tsuas yog dab xwb peb noob neej thiaj tsis pom. Qhia rau kuv seb neb yog hom niag dab dab tsi? Tij laug Kub lub siab ceev zog tab tom yuav teb, tiam sis Kwv Xub teb ntua tias, Tus muam Dej Ntxhee, luag tias lub ntuj muaj qhov muag pom txhua yam, daim av hnov tag nrho peb tej lus tham. Yog koj xav paub tiag no los wb mam li qhia koj los tau kawg. Wb tuaj puag pas Dej Ntshiab hav paj tawg ntsa iab, puag pas Dej Ntxhee nyob zaj ntug hnub qub laim tuaj. Tiam sis luag tsuas txib wb tuaj mus tos kom tau neb mus nrog Yeej Huam thiab Dej Ntshiab nkawd nyob ua ke puag nram taw tsua xwb. Yog yuav mus ko taw ces mus lawm ntau hnub ntau hmo ntshe thiaj yuav mus txog, tiam sis yog neb nrog wb mus ces tej zaum mus ib nyuag chim xwb txog lawm lauj. Yog li thov koj rub lub siab loj qhib lub siab nrad nrog wb mus, wb txoj dej num thiaj yuav tiav mog. Nyob rau hauv Dej Ntxhee nruab siab os, nws nco Dej Ntshiab kawg nkaus thiaj teb tias, Yog hais li neb ces kuv niam wb mam li nrog neb mus los mus, neb nyob ntawm no tos wb nawb. Dej Ntxhee saib Kwv Xub los ib muag txawm tiaj li mus rau tom qhov rooj tag lawm lauj. Nyob rau hauv tsev Dej Ntxhee mloog zoo li nws lub plawv twb yuav luag nres nrhiav tig toog tig toog lawm xwb. Nws xav twj ywm hauv nruab siab tias, Vuag luag pheej cav tas zog tias zoo nraug zoo cuag nraug zaj no, zaum no kuv muaj txoj hmoo pom nraug zaj lawm yeej zoo nraug tiag tiag lauj. Niam tais saib saib Dej Ntxhee zoo li nws yoob lawm, txawm nug Dej Ntxhee tias, Koj pheej xav dab tsi tas zog los npaj tsuag tsuag mas me ntxhais? Dej Ntxhee saib nws niam ces twb npaj tau ib pob khoom qhwv ntaub zoo zoo muab tso rau hauv lub kawm lawm, nws txawm maj nroos mus npaj zoj zeeg lauj. Nyob ntawm qab tsib taug tij laug Kub nug Kwv Xub tias, Koj tsis tas yuav qhia los tau, koj qhia ntshai tsam nkawd ceeb thiab ntshai laiv. Kwv Xub luag nyiaj nyav txawm teb tias, Kuv saib Dej Ntxhee ntxim nyaj nws yuav tsis ceeb tsis nco ntshai, yog txog txij nws muaj peev xwm nug wb li ntawd, txawm kuv yog nws los ntshai kuv yeej yuav nug tib yam nkaus li thiab. Ua ciav Dej Ntxhee thiab niam tais rov tuaj txog ntua nraum zoov npaj tiav tag ib leeg ev ib lub kawm lauj. Tij laug Kub rov tias, Neb qi muag tso peb rov los tom teb tso peb mam mus. Ua ciav Dej Ntxhee thiab niam tais rov qi muag dua, rov hnov cua tshuab nkawd ib ntwg thiab rov hnov nkawd lub siab poob nthav. Nkawd tig saib ib ncig ua ciav nkawd rov nyob ntawm tsev teb lawm tiag. Tij laug Kub tsa hlo tes saum ntuj, ua ciav ib tauv huab ya ntshis saum cov huab dawb dawb ntau ntau saum ntuj los tsaws ntua rau ntawm ib sab lauj. Tij laug Kub txawm los coj niam tais thiab fwj nws mus rau saum tauv huab dawb. Thaum no ces Kwv Xub xyab hlo tes saum tauv huab los rau Dej Ntxhee thiab nug tias, Tuav kuv tes los koj thiaj tsis ntshai os? Dej Ntxhee saib Kwv Xub ib muag cev hlo tes tuav nkaus nws tes nce rau saum tauv huab dawb lawm lauj. Ua ciav tauv huab txawm tshoom ya yuj lias siab zuj zus ua rau Dej Ntxhee rhiab rhiab qhov muag tas zog li. Nws ces tuav rawv Kwv Xub txhais npab thiab nyem tes ruaj ruaj tsa nws ho poob. Tauv huab ya mus lawm siab zuj zus, Dej Ntxhee thiab niam tais pom tej toj roob hauv pes qhov txhia qhov chaw, pom zos Xab Xeeb thiab nkawd thaj teb mus rau yawm txiv Txooj Sawm lub ntxa tob tob kawg nkaus ua rau niam tais lub kua muag si lawm. Dej Ntxhee ces tseem tuav rawv Kwv Xub txhais npab tsis tso tseg ib pliag, ua rau Kwv Xub saib Dej Ntxhee thiaj plaub hau ya sim niab thiab lub plhu tshiab. Nws txawm hais rau Dej Ntxhee tias, Ib nyuag chim no xwb ces peb txog lawm mog. Nyob rau hauv dej ntxhee ruab siab, nws xav ntau tsav ntau yam tsis txawj tag. Thaum nyob saum ntuj ya nrog huab cua pom qhov txhia qhov chaw, lub nruab siab txawm muaj ntau lo lus xav nug xav hais npaum luaj twg los tsis paub xyov yuav pib qhov twg tuaj es thiaj yuav zoo. Tsuas yog mloog nws lub plawv pheej tseem nrhiav tig toog tsis tus rau kwv xub ib leeg xwb. Los los lawm ib nyuag chim nkaus lauj, ua ciav tau huab ya qis zuj zus. Dej ntxhee saib hauv av pom roob zeb roob tsuas siab siab kawg nrog ib tug dej ntws, kuj pom liaj pom teb, pom ib tug choj thiab pom ob lub tsev. Tau huab ya los tsaws ntua rau ntawm cov txiag zeb ntawm thaj liaj. Dej ntxhee lawv sawv daws nqis los mus ua ciav tau huab rov ya yuj li plaws rau saum ntuj cia li ploj lawm. Kwv xub rov hais tias, Dej ntxhee thiab niam tais, Dej Ntshiab thiab Yeej Huam nkawd nyob rau ntawm no nawb. Tej liaj teb no puav leej yog nkawd tej nkawd tug. Neb hla tus dej no mus rau sab ntug tim ub mus khob nkawd qhov rooj, nyob nkawd nyob hauv tsev kawg. Yog neb mus ntsib Yeej Huam no ces thov txhob ceeb txhob ntshai nws nawb, nws yog tus cawm seej es Dej Ntshiab thiaj li zoo rov los. Ntshe neb yuav tsis nco lawm, tiam sis Dej Ntshiab tau ntog tsis nco qab. Yeej Huam muab siav ciaj pauv siav tuag, Dej Ntshiab thiaj li sawv rov zoo tsheej neeg. Nws yog ib zaj dab neeg uas ntev heev, ces neb li nrog nkawd tham txog tej no mog. Wb dej num tiam li no lawm ces tav wb sij hawm wb yuav rov qab, peb mam li sib ntsib dua lwm niaj rov lwm zaus. Nyob zoo neb mog. Saib ib ncig zoo nkauj heev li, Dej Ntxhee twb tsis paub hais li cas tag, nws tsuas teb tias, Ua tsaug ntau ntau nawb tus nus Kub thiab Xub uas neb tseem coj kuv niam wb tuaj txog rau ntawm no. Yog neb yuav mus no ces thov kom neb mus zoo mog, lwm niaj lwm zaus cia siab tias peb tseem yuav rov sib ntsib dua. Yog li ces kuv niam wb mus lawm tsis yaum neb os. Dej Ntxhee os, coj niam tais taug kev hla tus choj mus rau sab tim ub lawm lauj. Kwv Xub ces saib ntsoov Dej Ntxhee tuav niam tais tes mus lawm deb zuj zus. Thaum mus txog ze zuj zus ntawm Yeej Huam thiab Dej Ntshiab nkawd lub tuam tsev, Dej Ntxhee rov tig tuaj mus saib Kwv Xub ib muag. Kwv Xub hais rau tij laug Kub tias, Mus wb rov qab mus. Lawv sawv daws twb rov tau ua ke lawm ces wb txoj dej num tiav li no lawm, ntshe yuav ntev ntev li wb mam rov tuaj txog ntawm no lauj. Tij laug Kub luag nyuj nyav teb tias, Ntev no los txhob dag yog npawg, kuv twb yeej paub lawm tias ib ob hnub tom ntej no xwb ces koj twb yuav rov qab tuaj sav. Txhob nyuaj siab, kuv los kuj pom zoo koj nrog nws cog kev phooj ywg sib paub thiab. Coob leej ntau tus ntxhais uas kuv coj koj mus ntsib koj twb tsis tau muaj siab npaum li koj muaj siab rau nws no. Koj tij laug mam li pab kom koj tau nws los ua koj txij koj nkawm xwb xwb, txhob ntxhov siab, mus wb kav tsij mus tsev mog. Kwv Xub luag twj ywm teb tias, Koj mas thiaj paub kuv zoo tshaj li yus tij laug. Ob me kwv tij kwv npawg ob tib paj pawm txia ntshis ua ob tug zaj lauj. Kwv Xub ua ib tug zaj nrawb, ho tij laug Kub yog ib tug zaj nraj. Khiav yeev ncig ib ntxees siab zuj zus rau saum ib nta ntuj, txawm cia li ploj rau saum cov huab dawb dawb lawm lauj. Dej Ntxhee thiab niam tais nkawd los txog ntawm taw rooj os, rov saib lub tuam tsev thiab ib ncig dua, txawm khoj qhov rooj nrawj nrawj nrawj, ua ciav qhib plho qhov rooj no has yog Dej Ntshiab tiag. Dej Ntxhee ntseeg tsis tau tias yog Dej Ntshiab li, tiam sis niam tais ces lub kua muag twb si laws zoo siab tsis txawj tag. Cov me niam tub sib qawg quaj lawm tib pliag uas rov tau sib ntsib lauj. Ua ciav cua tuaj ntxuj ntxiag ntawm ib lub hav tauj nqeeb uas tab tom txhawv txhawv siab txij neeg. Nuj Txeeg thiab Paj Deg nkawd taug kev ntawm ntug hav zoov los tshwm rau ntawm lub tiaj nqeeb no. Nuj Txeeg tig saib Paj Deg ib muag, txawm tsa suab rau ntawm lub tiaj nqeeb tias, Yawm txiv Txooj Sawv, hnub no kuv yog Nuj Txeeg thiab Paj Deg wb yuav tuaj nrog koj sib txuas lus kom meej tseeb. Koj nyob qhov twg cia li tawm plaws los nrog wb tham. Ua ciav hnov tauj nqeeb co zom zaws nrov cuag tsi. Yawm txiv Txooj Sawv sawv tsees tshwm plaws tsis deb ntawm ib koog tauj nqeeb txhawv siab siab ntawm nkawd. Nws hnav ib ce ris tsho Hmoob txaij tsis yog niag tsov txaij lawm, nws lub ntsej muag los kuj tseem yog lub qub, txhua txhia yam yeej tsis tau hloov li. Nuj Txeeg txawm hais tias, Yawm txiv, txhua niaj lawm txhia zaus wb sib ntsib koj yog neej kuv yog neej. Zaum no wb sib ntsib koj yog tsov txaij kuv yog zaj lawm ces cia siab tias tom qab hnub no peb sawv daws yuav tsis ntsib kev ntxhov siab, yuav ntsib kev ywj pheej lawm xwb. Lus sam ces qhia rau koj paub tias Dej Ntshiab ces tij laug Yeej Huam twb coj nws mus kho tau zoo hauv zaj teb zaj chaw rov tsheej neeg dua lawm. Nkawd twb sib sau ua txij ua nkawm sib hlub mus, tsis paub txoj koob txoj hmoo yuav tau nkawd lub neej mus txog hnub twg, tiam sis tsuas nkawd ua neej sib hlub lawm ces peb sawv daws nrog nkawd zoo siab nawb. Tau hais li no los Yeej Huam tau muab ntau xyoo ntawm nws txoj sia los mus txhab nrag txhab zog cawm Dej Ntshiab thiaj rov sawv tsheej neeg. Tij laug Yeej Huam lub cev ces twb laus tag, cia siab tias lub ntuj yuav pab lub teb yuav pov nkawd kom tsuas ntsib txoj kev kaj siab. Yog li thiaj yuav thov kom koj ua txiv tsis txhob mus cuam tshuam nkawd lub neej nawb. Ntawm Dej Ntxhee thiab niam tais nkawd ces wb twb tso neeg coj nkawd mus nrog Yeej Huam thiab Dej Ntshiab nkawd nyob ua ke lawm. Qaib nyuj twm qaib npua liaj teb los nkawd muaj txhij muaj txhua, koj txhob poob siab txhob txhawj txog lawv cov me niam tub lawm mog. Paj Deg ob txav zog los rau tom ntej txawm hais ntxiv tias, Nyob zoo yuav yawm txiv, kuv yog Paj Deg tuaj hauv zaj ceeb zaj ntug hnub qub laim zos Huab Dawb Vaj Siv Looj tuaj, zoo siab tau ntsib koj mog. Luag tias koj los zawv tshee faj tim huab tais kav suav av no lawm, koj yeej meem kav kom ncaj txhob ua tshaj tshaj, koj yeej meem kav kom tau txhob muab ua dhau dhau. Li Nuj Txeeg twb hais koj pab me niam tub yuav tsis txom nyem lawm es koj tso siab nawb. Txhob zam lub txheeb uas wb yuav tsis qhia koj tias lawv nyob rau qhov twg, vim tsam nruas hnov nruas tho qhov ces koj thiab kuv peb sawv daws yuav pab tsis tau cuag ncua li lub siab xav. Hais me los nyaj koj yuav to taub zoo lawm. Wb lus ces muaj li no xwb, nyob zoo koj mog yawm txiv, wb rov qab lawm nawb. Yawm txiv Txooj Sawm lub ntsej muag zoo siab hlo lauj, txawm hais tias, ua tsaug rau neb ob tug uas tseem nrog saib nrog xyuas kuv pab me niam tub kom txhob ntsib kev txom nyem mog. Kuv tus me ntxhais Dej Ntshiab yog tus paub qab hau dua. Hnub no hnov neb tej lus zoo no ua rau kuv ua txiv lub siab zoo kawg nkaus uas nws tseem muaj txoj sia nyob nrog kuv me vauv Yeej Huam. Yog neb ntseeg me vauv Yeej Huam no ces hais rau nws tias kuv ua nws tsaug ntau ntau uas tseem muab nws txoj sia ciaj pauv sia tuag los nrog cawm kuv me Dej Ntshiab no nawb. Thiab me tub Nuj Txeeg, zoo siab uas rov tau ntsib koj uas tseem muaj txoj sia nyob nrog lub hwj chim loj thiab tau ib tug me zoo nyab mog. Mam mus neb mog ob tug me nyuam. Nuj Txeeg thiab Paj Deg nkawd ob yaj ntshis ua ob tug zaj ntsuab khiav yees ib ncig ntawm lub tiaj nqeeb uas cua nplawm ntws ib tog tuaj. Nkawd txawm ya siab zuj zus thiab ploj rau puag tim roob pob tsuas lawm lauj. Yawm txiv Txooj Sawm ces sawv ib leeg ntawm tiaj nqeeb saib saum lub ntuj ntsuab thiab xav tias, zaum no kuv pab me niam tub tsis txom nyem lawm ces ntshe kuv yuav tau mus nrhiav tub teg tub taws los nrog kuv kav plaub ceg kaum liaj kom tiaj, tswj plaub ceg kaum roob kom tus. Ua ciav nws taug kev ploj ntais rau hauv cov tauj nqeeb hnov suab tsov nyooj lawm, niag tsov txaij txawm khiav khuav mus rau puag tim ub ploj qab ntais lawm lauj. Lub ntuj kaj nrig tshav ntuj kub mus lawm ntau hnub os, lub hli ci ntsa tsis so mus lawm ntau hmo lauj. Yeej Huam thiab Dej Ntshiab lawv sawv daws ua lub neej kaj siab lug tsis nco txob tsis nco txhawj. Yeej Huam thiab Dej Ntshiab nkawd tau rov qab mus rau zos Vaj Yim mus caw nkawd tsev neeg tuaj koom nkawd rooj tshoob. Hais txog ntawm Dej Ntxhee ces nws tau muaj txoj kev sib hlub zoo nrog rau nraug Zaj Xub. Thaum txog Yeej Huam thiab Dej Ntshiab nkawd rooj tshoob os, Nuj Txeeg thiab Paj Deg nrog rau tsoom phooj tsoom ywg nyob hauv zaj teb zaj ntug kuj tuaj koom tib yam. Tab txawm Dej Ntxhee rov pom Nuj Txeeg los nws tsuas muaj txoj kev zoo siab nrog nkawd lawm xwb, nws twb tsis nco qab xav twb tsis nco qab seev txog yav tag nrho los. Nyob mus tsis ntev tau ob lub xyoo tom qab os, nraug Xub tau tuaj yuav Dej Ntxhee mus ua poj niam lawm lauj. Tseg niam tais nrog Yeej Huam thiab Dej Ntshiab nkawd nyob koom ib lub tsev lawm xwb. Yeej Huam nkawd ces tau muaj ib khub me nyuam, tus tub ces muab hu ua Yeej Koob, tus ntxhais ces muab hu ua Paj Hmab. Niam tais tau pab nkawd tu ob tug me nyuam xeeb ntxwv no loj loj muaj 8 xyoo nkaus lawm. Niam tais tau mob mob thiab tsis pub Yeej Huam nkawd kho nws, vim nws xav rov mus nrog yawm txiv Txooj Sawm ua lub neej lawm ib ntus, tsis xav tso yawm txiv Txooj Sawm nyob ib leeg tsis muaj tus saib tsis muaj tus ntxiv tus ntxhua. Ib xyoos dhau mus lawm zuj zus, tsob me paj hnub qub Yeej Huam nkawd coj los cog ces yeej tawg paj tsis so, thawm niaj mus thawm xyoo. Yeej Huam ces twb laus tag, plaub hau ces twb dawb tag. Txhua txhia tag kis ntxuav muag los niam tu siab twj ywm xav hauv nruab siab tias, ab, cas yus es twb tsis phim Dej Ntshiab li nyuam qhuav sib ntsib puag thaum tshiab tshiab, twb tsis zoo nraug li thaum nyob ntuj teb lawm tsheej tag hmo ntawm qab tsib taug muaj nws thiab muaj yus hais lus sib sib hlub luag ntxhwb ntxhi. Yeej Huam ces txawm tsis hais rau Dej Ntshiab paub los nws yeej nrhiav ib daim txiag zeb khij rawv thiab suav rawv lub caij lub nyoog kom paub lub sij hawm zoo. Thaum Yeej Koob thiab Paj Hmab nkawd muaj 10 xyoo ces Yeej Huam thiab Dej Ntshiab tau thov Nuj Txeeg thiab Paj Deg coj Yeej Koob thiab Paj Hmab mus nyob rau zaj teb zaj chaw mus kawm luag tus txuj kom tsim nuj, mus kawm luag tus ci kom tsim nqi. Yeej vim tias tshuav 18 lub xyoo xwb ces sij hawm twb yuav txog lub zim txwv 30 xyoo tiag tiag rau Dej Ntshiab. Yeej Huam thiab Dej Ntshiab muaj xav txhij txhij txhua txhua lawm tias yog nkawd ob tug me nyuam ua lub neej saum yaj ceeb los ntshe yuav nyuaj nyuaj nrog lub zej lub zos, ces thiaj cia Yeej Koob thiab Paj Hmab mus lawm 432 hnub hauv pas zaj uas yog 18 lub xyoo rau Yeej Huam thiab Dej Ntshiab nkawd. 432 hnub ces nyuam qhuav yog ib xyoos ntuj zeeg tawm xwb, nkawd ob tug me nyuam thiaj tsis laus cuag nkawd ob niag laus nyob saum yaj ceeb no. Lub hnub ziab mus lawm ntau hnub os, lub hli nra mus lawm ntau hmo lauj. Lub ntuj tshav ntuj nrig los txog rau ib hmo ua ciav los nag txob nag cua ntsawj tsis so li txhua niaj lawm txhia zaus. Hmo no nag los hlob hlob ib hmos, Dej Ntshiab lub cev laus ces twb pib qaug lawm zuj zus lauj. Yeej Huam tsis pom qab ua txoj twg, nws rov mus lawm tom ntug dej mus hu kom Nuj Txeeg coj ob tug me nyuam rov los saib leej niam tsam tus mob tsis tso tseg. Hmo ntawd ib tag hmo dua, Yeej Koob thiab Paj Hmab nrog rau Nuj Txeeg thiab Paj Deg thiab nrog rau Dej Ntxhee thiab txiv hluas Xub rov tuaj saib Dej Ntshiab uas mob tsis txawj zoo. Lawv sawv daws zov zov Dej Ntshiab ib hmos txog ntua thaum lub hnub tawm ci iab tim npoo ntuj lauj, qab ntug liaj plig ploog os. Dej Ntshiab nrog sawv daws tham txhij tham txhua hais rau Yeej Huam kom coj nws mus lawm tim qab ntoo tim nkawd thaj liaj. Twb tsis tau noj tshais os, Yeej Huam ua tiag fwj Dej Ntshiab mus rau tim tsob ntoo loj loj ntawm thaj liaj uas saib pom tag nrho ib ncig mus rau nkawd lub tsev. Dej Ntshiab pw twj ywm hauv Yeej Huam lub xub ntiag hais rau Yeej Huam tias, Ab Yeej Huam, cas lub neej kaj siab nrog koj cas zoo yam lub hnub tsis xav kom poob los tsuas poob lawm zuj zus xwb. Thaum kuv nyuam qhuav ntsib koj cas zoo li tseem yog nag hmo xwb. Hnub no kaj kaj tshav ntuj nrig, xav tsis txog tias txawm sis yog 30 xyoo dhau lawm, wb lub neej zoo lub neej sov siab nyob rau ntawm thaj chaw no txawm kuv qi muag nce lub hauv toj lawm los yuav cim ntsoov mus rau saum ntuj ceeb tsheej mus piav qhia tias kuv lub neej tsim nyog kawg nkaus los ua ib zaug neeg, vim muaj koj hlub kuv tshaj plaws li mog Yeej Huam. Cog lus rau kuv, thaum tsis muaj kuv nyob lawm koj kav tsij nrog saib wb ob tug me nyuam kom nrog nta nkawd lub neej kom tsheej cuab nawb. Nco ntsoov rau koj nruab siab tias kuv hlub koj, nco nraim rau koj nruab plawv txhua txhia txoj kev zoo wb muaj. Koj nyob ces tsis txhob quaj quaj, tsis txhob seev seev, koj lub kua muag thiaj tsis teev mog. Sim me neej no yog txoj koob txoj hmoo dab tsi kuv thiaj tau los ntsib koj thiaj tau los hlub koj dua. Yeej Huam tsis quaj los kua muag ntws tsis txawj tu lauj. Nws thiaj teb tias, Dej Ntshiab, hauv lub ntiaj teb no yog tsis muaj koj lawm, lub ntuj yuav tsaus tsis muaj hnub kaj, lub ntiaj teb yuav los nag tsis muaj hnub tshav. Kuv lub neej nrog koj txog tav ntuj ntev li no, yuav ua cas ua lub neej nyob ib leeg tsis muaj koj yuav Dej Ntshiab. Dej Ntshiab os, mloog nws lub zog yoo lawm zuj zus, nws thiaj nug tias, Kuv me koj txiv, wb tus me dej ntws twb yuav poob tsag, thov koj hais ib zaj paj huam pub rau kuv mloog seb yuav. Yeej Huam puag Dej Ntshiab nruj ruaj dua lauj, nkawd ob leeg saib nkawd lub tsev mus raug tej toj roob hauv pes qhov txhia qhov chaw. Yeej Huam txawm hais rau Dej Ntshiab lub pob ntseg yau yau tias, Paj hmab niam tawg sib cab, muaj koj hauv kuv txhais npab, sov lub siab tsis txawj kawg los sij hawm cas tsawg tsawg. Paj ntoo niam tawg tshiab khiv, xav kom muaj dua ib pliag ntxiv, xav kom lub sij hawm ntes cia kuv tuav koj txhais tes, qhia rau koj tias kuv hlub koj tag ib txhis yuav tsis ploj. Ua ciav Yeej Huam tig saib Dej Ntshiab ces nws qhov muag twb qi nti tsis hnov lawm, txoj pas twb tsis tuaj lawm, ua rau Yeej Huam lub kua muag ntws si thiab puag Dej Ntshiab ruaj ruaj tsis tso tseg. Nws rov hais ntxiv tias, Nag xaus npo los sib tshia, tuav kuv tes txhob tso cia. Txawm ntuj tshav txawm ntuj kub, txawm cua daj txawm cua dub, txawm huab dawb txawm huab nroog, txawm ntiaj teb yuav puas ntsoog, kev hlub koj hlub tiag tiag, txog hnub tuag hauv xub ntiag yuav Dej Ntshiab. Cua ntsawj qhov txhia chaw, me kab me noog ya quaj zom zaws, tshav ntuj qav nrig os. Yeej Huam puag rawv Dej Ntshiab thiab qi muag nti nrog nws lawm tib pliag hauv qab ntoo lauj. Tom qab muab Dej Ntshiab coj mus zais tag puab ntawm niam tais Txooj Sawm ib sab os, Yeej Huam ua ib siab raws Nuj Txeeg mus nyob hauv zaj teb nrog saib xyuas Yeej Koob thiab Paj Hmab nkawd. Zov thiab zov, lub siab ua loj ua lug, txog hnub Yeej Koob thiab Paj Hmab nkawd loj tiav niam tiav txiv thiab muaj nkawd lub neej tsheej cuab tsheej yim nyob hauv zaj teb zaj ntug lawm, Yeej Huam rov los rau saum yaj ceeb los saib nws lub qub tsev. Ua ciav lub tsev los tseem nyob tshiab khiv tu du dais li qub, tej liaj tej teb tej tsiaj tej txhu los puav leej muaj neeg tu. Nws txawm los pw hauv Dej Ntshiab nkawd lub txaj os, qi muag twj ywm thiab hais tias, Dej Ntshiab, kuv los lawm mog, kuv los lawm os. Tom qab sawv daws muab Yeej Huam lub cev zais tag puab nrog Dej Ntshiab ntawm ib sab, ob lub tsev tsis muaj neeg tu, pib nphob zuj zus, tej tsiaj tej txhu tau mus nyob hav zoov hav tsuag ua tsiaj qus lawm lauj. Tej liaj tej teb ces fab fab tuaj mus, tus choj los tau lov rau hauv dej, lub pas ntses pob zeb los raug dej muab tshoob puas tag, ho cov me paj hnub qub ces tuag tag tsis ciaj ntxiv lawm lauj. Tom qab no Hmoob los mus nyob puv roob puv hav zuj zus tuaj, thiaj muaj ib tug txiv neej Hmoob mus tua tsiaj nruab nrag caum ib tug tsiaj mus ploj rau hauv ib koog hav xyoob. Nws tau mus ploj lawm ntev niaj ntau hmo, sawv daws nrhiav nrhiav kawg nkaus los nrhiav tsis pom li lauj. Tom qab no tus txiv neej Hmoob no rov los nrog sawv daws nyob koom zej koom zos. Nws xav noj tus tsiaj twg ces nws txia ntshis ua tsov mus tom coj los tsev tau noj xwb. Lub ntuj pom nws txoj kev coj no tsis ncaj, pheej mus tom luag nyuj luag twm os, lub ntuj thiaj muab nws xauv tsis pub nws txia rov ua tib neeg dua lawm lauj. Thaum no ces tus txiv neej Hmoob no rov qab mus lawm tom koog hav xyoob, tau mus kawm cuaj phab txuj yim phab ci tiav. Sawv daws tsis paub tias kawm ntawm leej twg thiaj sawv los ciaj faj tim huab tais tsov. Leej twg yog txawj txawj ntse ntse, zoo nkauj zoo nraug lossis neeg cav cav ces luag thiaj pheej tos mus nrog luag txhim kho vaj loog tsua lawm lauj. Ho ntawm Yeej Huam thiab Dej Ntshiab nkawd lub tsev ces tom qab no Nplog tau los nyob, Nplog thiaj tias yog Nplog tej tub ntxhais mus yuav zaj es zaj tuaj mus ua vaj ua tsev ua liaj ua teb tsim txhua yam txhua tsav. Tiam sis qhov tiag yog Yeej Huam thiab Dej Ntshiab nkawd txoj kev sib hlub uas tau tsis muaj nyob rau ntawm thaj chaw ntawd xwb. Ua ciav sij hawm twb dhau los lawm ntau niaj lawm ntev xyoo saum yaj ceeb no, nyob rau hauv zaj ntug hnub qub lais ntawm thaj chaw uas Yeej Huam thiab Dej Ntshiab nkawd saib cov paj tawg ntsa iab puv tiaj puv nras puv roob puv hav. Ua ciav muaj ib tug tub hluas zaum ntawm lub rooj saib ntsoov cov paj hmab tawg ntsa iab nrog npauj npaim ya tshee npoj. Txawm muaj ib tug ntxhais hluas nkauj cob cob xub taug kev tuav ib rev paj daj daj ncw ncw tuaj txog. Tus ntxhais hluas nkauj saib kiag ua ciav pom leej twg zaum ntawm nws lub rooj lawm, nws thiaj nug tias, Koj yog leej twg, cas koj thiaj zaum ntawm kuv lub rooj no? Ua ciav tig loo los yog ib tug tub hluas zoo zoo nraug kawg nkaus lauj. Nws txawm teb tias, Kuv yog Yeej Huam, lub rooj no twb tsis muaj koj lub npe sau nyob qhov twg ces wb mam li sib koom mas yom. Koj zaum ib tog kuv zaum ib tog los tsis ua cas mas me muam, uas koj lub npe hu li cas ne? Kuv hu ua Dej Ntshiab na, thiab ntshe koj vwm pob, tsam koj yog neeg muaj txij nkawm lawm ces kuv lub ntsej muag zoo nkauj no tsis paub yuav muab zais rau qhov twg os. Dej Ntshiab teb li os. Yeej Huam luag nyuj nyav sawv li tsees los hais ntxiv tias, Ab, yog koj txhawj npaum li koj ces koj los zaum saum rooj tso, kuv mam zaum hauv av los tau kawg mas. Dej Ntshiab maj nroos los zaum ntawm lub rooj, ua ciav Yeej Huam zaum hauv av lauj. Nws saib saib Yeej Huam, nws txawm hais ntxiv tias, Koj yuav zaum saum rooj no los koj zaum koj. Yeej Huam ces zoo siab hlo los zaum saum rooj nrog Dej Ntshiab ua ke saib lub hav paj uas tawg ntsa iab tshiab khiv nrog lub hnub poob puag tim qab ntug lam laim li nplaim dej lauj. Khub tub ntxhais hluas no tau sib txuas lus luag ntxwb ntxhi, tsis ntev lawm tsawg hnub tsis muaj lawm tsawg hmo, nkawd txoj kev phooj ywg tau hloov los ua ib txoj kev sib hlub sib nco. Yeej Huam ces muaj txuj siab yuav ya rau sab qab ntug hauv ntuj twg los mus tau tag nrho. Thaum twg nco Dej Ntshiab ces nws ua yees siv kom tej huab tej cua nrog sau Dej Ntshiab lub npe rau saum nruab ntug, ua rau Dej Ntshiab pom twb ua rau Dej Ntshiab lub siab zoo zoo tsis txawj tag. Yeej Huam ces puv Dej Ntshiab nrog nws ya ua ib ke ncig ntiaj teb thoob ntiaj ntug ua neej sib hlub nyob mus kaj lug lauj. Zaj dab neeg no ces los xaus li no lawm xwb, ua tsaug rau sawv daws nrog mloog. Nco qab ntsoov tias lub sij hawm luv luv li, peb sawv daws ua lub neej nyob tsuas yog ib vuag, yeej meem sib sib hlub kom tsim nyog yug los ua ib zaug neeg nawb ib tsoom kwv tij nkauj muam Hmoob sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb. Lwm niaj lwm zaus peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj dab neeg.